Hey, this is Thailand Tom and สุพรรณษาค่ะ Supansa. Krab, Savadi Krab. Another road trip, or really not a road trip per se. We are just going to the embassy in Bangkok, just drive in and out and get my passport renewed. And then we're back home again. So we just in and out quickly. That's all we're gonna do. But we'll see. Maybe we do some video on the way too. Tag along. We always eat so healthy when we're on the road, right? When we're driving, we always eat so good food. Well, it is good. Hey, hey. อร่อยไหม อร่อย Fish stick. Hello, hello. สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอ Hey. So we arrived in Bangkok and we went to one of Supansa's sisters. Her name is Wan and her friend who lives here, and we're gonna stay here tonight. So now we're just gonna have something to eat before we go to sleep, and early morning tomorrow meet the people. Or here we are at one place, one and done. The door. Savadi krab. Hey everybody. Kin Khao, yes. So we're going to eat party food. Oh, so much food. หมูทอดไฮเนเก้นแซ่บ Heineken. Zap. แซ่บมากเลย Zap mai. แล้วใหญ่สิมากเอง Zap magma. ก็เลี้ยงเนาะ So they have all kind of things. ถึงนั้น Lapado, สื่อเขาก็ใช้ในจานไม่ใช่ lab, octopus, chicken soup, เนื้อทอดบอกเนื้อ and ไม่ some เด็ดเดี๋ยวจะ fried ซื้อมาฝาก pork and everything. เอาติดมันพอ Nice. You see so เดี๋ยว much. จะซื้อเนื้อ All right, now we're gonna enjoy this. มันจะเผ็ดเผ็ดมันง่ายนี่แหละของสื่อก็คือห้อยเอง So this is Supansa's sister. They look like each other. สุพรรณษา They look same. yes look same ไหม twin No, not really, เหรอ but it's okay. come to eat I will eat. แกงใส่ไก่แซ่บเลยคุณนายอยากกินยังบ่หนุ่มสิไหลเด้อหนุ่มสิไหลเด้อ
have some focus. ตำเสร็จแล้วแค่ตำ This is ตำน้ำดีแน่นอนตำหอม chili sauce. กันจืดเลยนะจืดต้องกินน้ำสำลักตำสุดๆแม่นค่ะถ้าผู้ใดกินแล้วบ่ไอบ่นี่แสดงว่าเป็นปอบมันแซ่บบ่มันจะว่า Good morning. We are. Good morning. Good morning. Good morning. Hey, we're in the taxi now to go to the embassy Yeah. because อ๋อบ่จ้ะ driving to through Bangkok at this hour is not หมายที่นี่หาเอิ้นแกบ่ได้หาเอิ้น not something we want to do. So it's taxi. Look at the bus outside. จ้าเดี๋ยวน้องกลับมาน้องสีโทรหาถ้าอายอยู่แถวนั้นอายก็เขาแบบไปหาหนูเนี่ยหากลับ People are up so early in Thailand. พาสปอร์ตแฟนหนูมันเบิดลิมเลยมาเฮ็ดลิมอยู่แถวนั้นล่ะจ้าหนูก็จำบ่ได้แล้วแฟนหนูเพิ่นจำได้อยู่ย่านก็ย่านในกรุงเทพบ่ได้เจ็บบ่อยากเข้ามาดอกแต่ว่าก็เฮ็ดจังได๋ได้มันจะ Yay! Look where we ended up in Taco Bell in Bangkok, having breakfast. กันค่ะสมายลูกสมายสิ She's not happy because she wants to eat. What do you want to eat? What you order No, she's not happy because she wants to eat something else, kebab or What you want to something. eat kebab or something Why are you not happy? Khao pat? No. Now we're in Bangkok, you have to eat something different. You cannot eat something same all the time. Oh my God, look at this. We got the deliciousness in... Oh, look. Extra hot sauce. Special platter. And this one you eat here, very good, man. Yes. This one very good too Very good. And, this one to indulging after the tacos. Now you'll see later. You can say the top one. You see the top one there? The top one, right? I cannot see my finger. There. Okay, let's eat. This is what we do when we like the food in Taco Bell. Hard. Good food. Okay, folks, we're at the embassy, but for natural reasons, I cannot film inside, so I'll leave you for now and update when we come out. Alrighty, done at the embassy. That was painless and quick, and she was very nice. The Swedish lady that worked there, it was very awkward to speak Swedish again though, but now that's done. Next stop. So here everything is like normal, you see, this is Bangkok. แต่ก็โล่งเลยเนาะถนนไม่ติดเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ ใช่พี่ดีขึ้น แต่ก็ไม่ดีเพราะว่าเศรษฐกิจย่ำแย่ ใช่พี่ครับใช่ แ
พี่ถึงมาเนี่ยขึ้นตรงนี้มาต่อไปทำอะไรอะไรนะคะทำไมพี่ถึงขึ้นกรุงเทพอ๋อพอดีเล่มแกหมดนะคะต้องทำเล่มใหม่อ๋อว่าแล้วต้องอะไรหมดแน่ถ้าวีซ่าไม่เป็นไรไงแต่ถ้าเล่มนี้เราต้องทำใหม่ทำใหม่เสียเท่าไหร่พี่6,000 ค่ะThis brings back a lot of memories. We lived here for over a year, 1.5 years, something in Bangkok, and this is the area we spend a lot of time in all the time. แต่ทำเล่มมันก็เหมือนพาสปอร์ต As we lived here by Sukhumvit area. Well, they have a prime burger here. แท็กซี่เนี่ย And Quartier Emporium. พี่ดีสบายใช่ไหมอะไรเงี้ยอยู่แบบสบายไม่บ้านไม่ต้องเช่าอะไรแบบนี้ไงไม่ต้องดิ้นรนมากมายใช่ผมที่บ้านฝั่งนู้นนะติดหาข้าวเนี่ยฝั่งเนี้ยเขียวชนเขียวอ่ะพี่ก็พี่ดูดิเนี่ยติดตอนเย็นจะติดขานี้มากเลยเนี่ยพี่ดูดิแน่นโหดเห็นไหมนะครับฝั่งตรงข้ามแต่ยังไงได้ก็ต้องสู้ถือว่าไม่สู้ชีวิตต้องสู้อย่างเดียวเลยเราไม่รวยอ่ะเราไม่ได้มีเงินมีอะไรมาตุนให้เราอะไรอย่างเงี้ยมีแล้วก็ต้องเลี้ยงพี่ลูกใช่ไหมเราให้เราเกิดมาเราต้องดูแลเขาใช่พี่เขาสามารถดูแลตัวเองได้ปล่อยได้เนาะ So here is 49th Street where we live first. I don't know, one year, almost 8 months or something. 1 year, darling. Yeah. Hey everybody, well, while in Bangkok, we take the opportunity to go to IKEA at Mega Bagna. You see IKEA. What we buy in IKEA, honey? Candy ค่ะ Only candy. Only candy. Swedish candy. Ah, there we go. Nice. Here's where I come with. Yes. Bingsu. Bingsu so big. Oh my god. Big bingsu So, this is for me. What you want? Mom? This is for you. No. Put this on here. That's okay. That's why we have a tray. You like it too? Yes, but very cool. Bad focusing. Oh, right on my foot. I want to take a picture of it. Alright. Hey, we just came back home again after, I guess, almost 9 hours on the road today, more or less straight. Oh, whole body hurts. This is not for old men like me. This is for young people to sit in a car all day, 2 days straight. Anyway, things got done. We got to the embassy. We did some errands, and we met Juan and her friend, as you saw. And now we're just going to sleep. Good night. See you later. And hey, don't forget to like the video and subscribe to the channel. See you next time.